Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rahmat Allah di atas Nabi serta ahli dan keluarga yang lain lam orang yang ikut yang sembah ma'bud Allah yang kaya. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya Muhammad ya Habibi nepreng kamu baule titi yang halu lagi tajam be mesir tapak kaki.